Karbi Farmers Association Paklongkam aro kedamtang 2015 aningkan sengponsi Paklongkam ahavar along amsose sai katiki anat kangthurponji aphan bor-iponbomlo. Lasi sai katiki along kaike amat kacherap chetodunver thekji aphan pura alanglitum amethang asaihem donangji pu akemang pen pini Karbi Farmers Association Paklongkam aro asaihem kimi ingpuponlo. Pini Thangthang niphai 14 arni Karbi Farmers Association Paklongkam aro atum amethang asaihem kangpupon along KFA Paklongkam aro amaiphu Mohon Ingti chepahemphuponsi bangso asaihem kangpupon amei along alohi aman pen KFA Tiripi Amei amaiphu Tinku Ingti, kongchunbang Soron Sing Rongpi, lamjai sarpo Hemari Rongpi, VDC klembangphu Phibison Kro atum pen danglok Paklongkam ahavar keparlo penang an SGB lapen rong asar atum chetongdun rinti. Bangso amei along jasemet sai katiki pen ajok thedung ale kachepalong pen mena hemtun mesen pen kachelan alongji aphan ardi dojot pen chethanpon rinti. Lapen Paklongkam ahavar sai katikiji aphan longle do-o khangjang apotsi sai katiki along KFA ahin pen un an ke nangcherapdunbomji. Lapen ason ason asai kam atum pen setame scientifically aron pen sai katiki thekji aphan ta nangcherap chetodunji puta KFA Tiripi Amei amaiphu Tinku Ingti ahin pen mei along chechak tekang. CEC pen ahin pen setame kevangji arni setame sorkar pen ilitum aphan apanong mate training awareness pen chenglok penang hormu hortar aklim thengpi aklim pen chenglok penang sok achili pen chenglok setame lahai awar sai setame nelitum dak laso Paklongkam Branch Committee aphan setame nangpale aphan lapen laso training awareness nangpapi aphan nelitum kaike ta chesik dingdang lapen penang setame nelitum papleng pusi nelitum laso pini laso amei along setame lapta chik tekang. Lapuson KFA mate Karbi sai katiki asong amahang patheksi lapuson KFA Paklongkam aro keseng pen Paklongkam ahavar along ta ason ason asai katiki ahut apor apor pen sorkar asai kam ahin pen akerap kelongdunbom apot rong arat atum KFA aphan kachoro pajirpon. Ke nelitum Paklongkam Karbi Farmer Association dak kechengsi kangpupon lake 2015 aningkan si sengponlo, lapen vangbomsi pini an ke nelitum ningkan 7 nangplengsi non la pini an nelitum dak saihem ingpuponlo, lapen anpartame kadokave Paklongkam ahavar kedo-an kethe keding do pen ajok ardi ipisi mesen ra bangso saihem kangpupon ke kangpupon long apot tame nelitum Paklongkam KFA branch ahin meneme kadokave meneme kurvangthu lapen ning kangsam akardom pajirdunlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.